Лидия Данилова олоҕун устата ыанньыксытынан үлэлээбит тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнин дьиэтэ тэллэй буолан улаханнык эрэйдэннэ. Маныаха от кэннэ баһылыктан саҕалаан нэһилиэнньэ дьоно турунан, күннэтэ тэрилтэлэрин уочараттаан киниэхэ улахан көмө буолаллар. Сүрүн көмө ыаллыы олорор Дьууруй Баһылайап. Лидия махтала муҥура суох. Ааспыт нэдиэлэ вот уже нэдиэлэ буолла. Нэдиэлэ уонна аан бастаан баһаарынайдар ымчыстар кэлэннэр бу эргэ харайбын көтүрэ охсон бараннар хаҥа материал хаайан биэрдилэр. Харайбын хаҥаттылар. Онтон дьэ баһылыкпыт Александр Николаевич тэрилтэлэри мантыыран наардаталаан бу тэрилтэттэн диэн маннык уочаратынан кэлэннэр ити акылаатын эрбээн туохтаан һытыйбыт туох баар һытыйбытын барытын ыраастаан тута тиэйэн свалка тиэйэн кэбистилэр. Саргы түһүлгэтэ кулууп хаарбах туруктаах, ону кытта кыһын киһи биир сиргэ олорбот тымныыта. Ол да иһин сүбэлэһэн баран, кииҥҥэ турар урукку маҕаһыын, түмэл буолан турбут дьиэҕэ көстүлэр. Манна үлүгэрдээх өрөмүөн үлэтэ барар. Бэйэбит кулууппутун саптыбыт, аварийнай уонна тымныы туруктаах диэммит. Уонна бу бэйэбит урукку ситим музей буолан турбут дьиэбитигэр көстүбүт. Мантыкабытын буолла обшивкалаатыбыт, натяжной потолок билин оҥотторобут, систиэмэ отопление барыта уларыйда, муостата уларыйда уонна билигин ититии бу косметическай үлэтэ буола турар. Саҥа оскуолатыгар өссө биир хочуолунай тутуллан бүтэн, оскуоланы ыһылтыахтаах. Кэлин ыаллары кытта хабан үлэни ыытыахтаах. Быйыл буоллааны основной кинилэр үлэлэрэ буоллааны оскуоланы ититии уонна икки тэрилтэ гарааһын үлэлэтиэхтэрэ. Ылытан уонна эһиилгэттэн уже эһиилги сезонтан буоллааны чааһынай сектордары холбооннор бу бөһүөлэкпит биир өттүн уже полностью киллэриэхтэрэ диэн. Аҕыйах сыллааҕыта эргэрэн турбут нэһилиэк билигин отой атын хартыына. Дьон көмөҕө көҕө да сөхтөрөр. Марика Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар.